martangiang mahita. Asine rohama dihamudohot tame. Siya debata amata, lohot siya anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hama kadongan saha porsiao di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Turpuk jamita dihita sadarion. Imana tersurat di Poda 30 ayat 8 songonon tidok disi. Say padaw masyanaw niyang niroha lohot hata gabus. Hapogoson manang hamoraon unang lehot waw. Say luas mapanganokku bohal tinurpuk komi waw. Jauhkanlah daripadaku kecurangan dan kebohongan. Jangan berikan kepadaku kemiskinan atau kekayaan. Biarkanlah aku menikmati makanan yang menjadi bagianku. Olat nido sahatna. Maka sebab pon si lehon-lehon ni debata. Mensyukuri pemberian Tuhan. Molodidok maka sebab pon si lehon-lehon ni debata. Dang nagabi somangula. Dang nagabi sokareju. Alai marhite ulaon, marhite karejo, dapotan hasil parbue ni naniula. Parbue ni naniulai di pasu-pasu, debata, gabi boy pakeon. Tuaka dalanna. Gabi boy dinikmati. Nguluna. Molo didok. Janganlah berikan kepadaku kemiskinan dan kekayaan. Dan nalomo rohani debata marpugus colma. Dan nasugu rohani debata adong hamorau. Alai parpudaon mangidu tu debata. Asaunang dilehon hapuguson. Ai molo papugucu jolma. Dangadong nadi ibana. Boy do gabitubu hajahaton. Menghalalkan segala cara. Boy gabitubu dosa. Gabus. Manakko. Jalan mangihut didok, unang lehon hamurau. Jolma nama mora, boido gabi tubu gijang niroha. Boido gabi lupa, isedo napasahat sinadongani hamurau. Gabi sombong. Hape molo dileo debata hamorau. Dan na hola tudirina. Alai ikon gabidohot do halak nasing. Habaoran ni pasu-pasu. Jadi pangiduan di parpudaon. Asaunang adong
di bana niang niroha. Asaunang adong di bana gabus. Alay manguluma di hasitongan. Manguluma di dalan lomo niroha ni debata. Manak pe hurang dinarikot, manak pe marlubi-lubi di sinadongan, alay toktong, mangulu di hasitongan, mangulu di lomoniroha ni debata. Amen, martangiang mahita. Mauliate matuhan di hatam. Paso-paso may marparbui. Boy huhanguluho kami sa liling di tanoon. Asa sa itoktong siding hami siya dusa. Jala toktong hami mangulu di lomo ni roham. Magkasabab pon, magkamuliatehon silehon-lehom. Jalaido na boy mabay kami, marlas ni roha sa liling di Portibion. Mauliate maliho Tuhan, di bagasan Kristus Jesus. Amen.